Pau e haʻape. Hala manga ono he ko au ē. ʻOsi ʻete haʻuhaʻu noa pē. ʻO tali ko au kiate koe. ʻO tali ko au kiate koe. Hala manga ono he ko au ē. ʻOsi ʻete haʻuhaʻu noa pē. ʻO tali ko au kiate koe. ʻO tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē. Tōnoa e funga Saione. ʻA e tangata naʻe ngali mo koe. ʻI he vahevahe ʻo e kelekele. ʻOiauē, ʻoiauē. Tōnoa e funga Saione. ʻA e tangata naʻe ngali mo koe. ʻI he vahevahe ʻo e kelekele. Hala manga ono he ko au ē. ʻOsi ʻete haʻuhaʻu noa pē. ʻO tali ko au kiate koe. ʻO tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē. Tōnoa e funga Saione. ʻA e tangata naʻe ngali mo koe. ʻI he vahevahe ʻo e kelekele. Goodbye, my dear ʻAlosehina. ʻAlu ā koe ʻo faʻiteliha. Kae tuku ke u fua motohia. Ke mahino koe ʻofa huluia. Goodbye, my dear ʻAlosehina. ʻAlu ā koe ʻo faʻiteliha. Kae tuku ke u fua motohia. Ke mahino koe ʻofa huluia. Tue, tue, tue. Tue, tue, tue. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni, fakatapu atu kia Fotu, kae ʻumaʻā Talakai pea mo ʻAfisipa. Tuʻivaihoi, kae pehē pē foki kia Uho Vavaʻu, pea pehē kia Maʻu. Haʻa matāpule pea mo haʻa taki lotu, pea mo e kāinga Leimātuʻa kotoa pē, kuo ongo atu kiate kimoutolu ʻetau polokalama fakauike ko ia, ko e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Muli. ʻA ia ʻoku ʻoatu mei heni ʻi he uike kotoa pē, ʻofa pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē, pea mei ʻapi na, fakatauange ʻoku lelei pē fāmili, tatau pē pe ko fē ha feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ʻi muli ni, pe ko Leimātuʻa, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea mo e tau toe aʻu mai ki ha uike ʻe taha ʻetau polokalama ko ia, ko e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Muli. Kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoku ou fakafiefia foki e uike ni, neongo pē ko moutolu ko ia ʻoku ʻikai ke mou maʻu ʻetau link, ʻoku ʻoatu pē ʻetau link ʻi heʻetau peesi ko e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa, peesi Facebook, pea ʻikai ke ngata ai, kapau ʻoku ʻikai ke ke lava ʻo access ki ai, pea ke meili mai pē, messenger mai pē ke u hanga send atu, ke ke hū mai ki loto ke tau kau fakataha ai. Talitali lelei foki kinautolu kotoa pē, kuo nau ʻosi hū mai ki loto ni, ke tau talanoa ai, pea lava ke tau live atu ki hotau kāinga, te ke lava pē ʻo mamata heʻetau polokalama ʻi heʻetau live, ʻi he Facebook, pe te ke hū ki heʻetau peesi Langa Fonua, pe te ke hū ki he YouTube, ʻoku live atu pē mo ia ai. Ka neongo ia, fai muʻa haʻatau lotu, angamaheni ʻetau polokalama, pea tau toki hoko atu. Tau fiefia ko eni ʻoku ʻi heni e kau fefine ke fakahoko ʻetau lotu, kole pē kia Kato ke ne tataki muʻa hotau fāmili, hili ko ia pea tau hoko atu leva. Mālō Kato. Mālō, ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai taʻengata ʻAfiona. Mau fakafetaʻi, pea mau ualolo ʻi ho malumalu he houa ko eni, ke hiki hake homau leʻo ke fakamālō kiate koe. Mālō muʻa ʻOtua hoʻo tauhi, tauhi kimautolu he ʻaho ko eni. Ngaahi fatongia mo e ngaahi lakanga mo e ngaahi ngāue naʻa mau fai, Mau ʻilo naʻa mau malumalu pē ʻi he ʻaofinima māfimafi ʻo e ʻAfiona. ʻA ʻemau aʻusia ʻa e efiafi ko eni ʻOtua, mau fakafetaʻi ai kiate koe. Mau ʻunuʻunu mai he houa ko eni ki homau loto fale, ʻa e fakatahaʻanga Zoom ʻa e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli. Kae ʻumaʻā ʻa e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Leimātuʻa. ʻOtua, ʻoku mau hapai pē kimautolu ki he ʻAfiona. Ko e fakataha ē ʻo e pō ko eni, ka ʻoku mau kole ki ho Laumālie, hāʻele mai ʻo fakamalumalu ʻiate kimautolu. Ko ia ē ʻoku mau hanga hake mo e loto fakafetaʻi, mau ʻiloʻilo pau ʻoku ke ʻafio homau lotolotonga, ko ia ko e ngaahi talatalaifale, mo e ngaahi fokotuʻutuʻu, mo e ngaahi fakakaukau ʻa e Langa Fonua ʻoku mau fai, mau ʻilo ʻe kau mai ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō kiate koe ʻOtua, ʻoku lelei, ʻa Fotu, kae ʻumaʻā houʻeiki, pehē ki haʻa matāpule, pehē ʻOtua ki siʻi kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki ʻo Leimātuʻa, ki he ʻōfisa kolo kae ʻumaʻā e kau ngāue kotoa pē ʻo e fonua. Mau fakamālō pē mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona, mau ʻilo ʻoku mau kau fakataha he pō ko eni, ko ia ko e fokotuʻutuʻu, pea mo e fakahoko kimautolu ʻe hoʻo ʻAfio. ʻOtua, mau fakafetaʻi homau loto fale, mau fakamālō atu hoʻo kau ʻia Solo, mo e tataki kimautolu he pō ko eni. Ka ʻoku mau hapai ʻaki siʻi kau tangata, kae ʻumaʻā e kau fefine kotoa pē. ʻA e fatongia mo e ngāue te mau fai, mau kole pē ke ke hāʻele mai ʻo ʻafio ʻiate kimautolu. Ko e hā ha ngaahi talanoa te mau fai, ha ngaahi fakakaukau, mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ki he langa hake ʻo Leimātuʻa, ʻOtua, ka takimuʻa ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu, pea ke fakahinohino kimautolu, pea ke fokotuʻutuʻu ʻa ʻemau ngāue, ʻOtua, te mau mafeia e meʻa kotoa pē ʻiate koe ʻoku ke fakakaukaua kimautolu. Mau hanga hake ʻAfiona kau mai ā he pō ko eni. Tau talanoa mo hoʻo ʻAfio pea ke fokotuʻu fakakaukau. Fakaʻofale ʻa e melino mo e feʻofoʻofani. Fakahifo ʻa e Laumālie ʻo fakaʻofale ʻiate kimautolu. ʻOtua ē, kumuni ʻaki ʻa kimautolu maʻa e ʻAfiona, pea ke kau mai ʻiate kimautolu he pō ko eni. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi ho huafa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ko e tuʻu foki eni kuo tau hoko atu ʻetau polokalama, mālō ʻaupito Kato hono tataki ʻetau fāmili ʻi he efiafi ni, ka tau hoko atu pē, ko ena kuo maau mai pē kau tangata pē mei Leimātuʻa pea mo Tuʻivaihoi. Ka tau loki ange pē faingamālie ki he ʻAmipasitoa ke ne ʻomai ha ongoongo mei he Kuini pea mo e tataki ʻoku fai kiate kitautolu. ʻOku mahino foki kiate kitautolu ko e ke pulia ko hotau project ʻatautolu mo e ngaahi ʻinasi kuo ʻosi lava lelei ia. Ko e ngāue pē eni ʻoku toe ke fakahoko, fakaaʻu ʻetau koloa ki Leimātuʻa, fakahoko ʻetau ngāue. ʻA ia ko e ngaahi ngāue ko ē ki heʻetau project vai kuo ʻosi tuʻu pē ngaahi meʻa kotoa pē ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa liliu ai. Ko ʻetau fakaongoongo pē eni ki ʻAositelēlia, ke nau fili e project naʻe ʻange foki heʻetau kōmiti ʻi he uike kuo ʻosi ʻa e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu ke nau fili mei ai, ko fē ʻa e project te nau pehē ke tau fakahoko ʻi he taʻu kahaʻu pea nau toki foki mai mo ia. Ko e tuʻu he taimi ni mei he vahaʻa atu ko eni ʻo aʻu ki he taimi ʻe foki mai ʻAositelēlia, ko ʻetau fakaongoongo pē ki ʻAositelēlia, ko fē ki he langa fonua ko ʻAositelēlia, ko fē ʻa e project te nau foki mai mo ia, pea ko ia te tau talanoa leva ai ʻo hokohoko atu ai. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ʻetau project ko ē ki he taʻu kahaʻu, tau kei fakaongoongo pē ki ʻAositelēlia. Ka tau kolosi ki he ʻAmipasitoa, ʻe Melina, ko ʻatu e faingamālie ko eni kia koe. ʻIo, mālō ʻaupito Solo e maʻu faingamālie, pea mālō hoʻomou lelei ki he efiafi ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene tauhi ʻofa mo e tauhi hao ʻoku fai mai kiate kitautolu mo hotau ngaahi fāmili ʻo tau toe lava ke tau toe femātaaki fiefia ai ʻi he efiafi foʻou ko eni. ʻOku ʻoatu foki ʻa e tomuʻa tuku ʻa e fakatapu kia Fotu mo houʻeiki, pea pehē foki kia ʻAfusipa mo Talakai, Tuʻivaihoi mo ʻUhovavaʻu mo e toenga e kau kafa ki he Hala Mangaono. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni kuo toku mai ʻe Solovesitā ke fai ai ha fakahohaʻa, fakafofongaʻi atu ʻa e Kuini pea mo e langa fonua ʻa Leimātuʻa mei Salt Lake City. ʻOku ʻikai foki ke ʻi ai ha toe meʻa foʻou ia Solo, hangē pē ko e meʻa naʻa ke meʻa ki ai, kuo ʻosi toka mo e kafa ʻe hotau ʻinasi mo hotau fatongia ʻi he taʻu ko eni ʻa e project ʻa e vai, ʻa ia ʻoku host ʻe Salt Lake City. Ko ʻetau fakatatali pē eni ʻatautolu ki Nuʻusila ke fakatūʻuta e hā e taimi ʻoku nau pehē ai ʻenau fai tuʻutuʻuni ke fakafolau atu ki he lolo Halaevalu mo e Halamanga Ono ʻetau ʻotu koniteina ko ena mo e ngaahi nāunau mo e ngaahi meʻangāue, pea ko e toe hā leva ia. Ko ʻetau meʻa pē ʻoku mateuteu ki ai ko e tuʻu e tangata mo e fefineʻi fonua ʻo Leimātuʻa ʻi Leimātuʻa ʻo fakahoko atu leva, ko tautolu ko eni muli ni tau hanga ʻe tautolu ʻo foaki kakato atu ʻo līʻoa kia Tuʻi Vaihoi mo Uho mo Maʻukivaihoi mo kinautolu e kōmiti vai, ke nau hanga nautolu ʻo fakaʻosi ʻa ʻetau ngāue mei Tonga ke tau sio mata ki ai. Ka ʻi he tuʻu ia he taimi ni kuo tau ʻosi sio ikuna pē tautolu ia Solo. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha talanoa ia, kuo tau hangē ni ia kuo tau ʻosi sītuʻa tautolu ia mei he vai, kuo ʻosi lava e project vai, neongo ʻoku teʻeki ke fakahoko. Ka kuo tau ʻosi sio tautolu ia kuo tau ikuna, he kuo ʻosi maau e meʻa hono kotoa, ʻo aʻu ki hano paʻanga talifaki ki ha ngaahi meʻa ʻoku nounou ʻosi maau mo ia. Ko e toe pē eni ia ke fakatūʻuta, kae ʻoku ʻikai foki ke fakatatali ʻa e ata ia pea mo e kau tangata mei Halamanga Ono ke nau heka ki he ngaahi mīsini ko ena palau mo e tika mo e meʻa ke fai e ngāue. Pea meʻapango foki ko e ʻuhinga ʻoku tau ko e kei lockdown ni, ʻoku ʻikai ke lava ke fakafolau atu ai ʻa e kau ngāue ko eni naʻe ʻosi mateuteu ke nau ō. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku tau siva ʻetau ʻamanaki he ʻoku moʻoni ko e lea Tonga, ʻoku tō e toʻa, pea tuʻu e toʻa. Pea ko e toki hanga eni he kau tangata ko eni mei Halamanga Ono ʻo fakamahinoʻi mai ki he kau langa fonua ʻa Leimātuʻa mei muli, ʻoku nau kei tuʻu pē mo e lau mei he funga Saione ke nau fakakakato e fatongia. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku fiefia ai e Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā ʻa e ʻUlumotuʻa ʻa Lēmanitonga, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fai ha tuʻatamaki. He kuo ʻosi maau pē kau tangata mei Leimātuʻa ke nau fakakakato e fatongia. Pea ko ia ʻoku poaki mai ai pē Taʻahine Kuini, mou ʻiloʻi ai pē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa kehe ʻa e Kuini ʻe fai ko e lotu pē mo e lau folofola ke lele lelei e meʻa hono kotoa pē, pea hangē ko e ʻUlumotuʻa. He ko ʻemau kiʻi langa fonua foki ʻa Sōleki, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe ʻiloa ai kimautolu ka ko e lotu pē. ʻIkai ke mau lava ʻe mautolu ia ʻo fai ha meʻa ke, ko ʻemau nofo mautolu ʻo lau folofola pē ʻaho kotoa mo e lotu pē. Lotu atu pē ke tau maʻu ivi, ke tau maʻu kelesi, ke tau feʻofoʻofani, ke kei fetafeʻaki māfana ʻetau feʻofaʻaki. Pea kei vela ai pē loto e kau Leimātuʻa ʻi muli, pea tatau pē mo e kau Leimātuʻa ʻi Tonga. Pea ʻoku fakahoko mai Taʻahine Kuini ʻa e fakamālō atu ʻe Solo ki he ngaahi chapter kotoa pē, ʻi he ngaahi taliangi mo e fakafiefia, he fakamālō atu kia Sālesi mo Sione Taufa mo e chapter ʻa Maui kuo tokoto honau ʻinasi pea mo ʻenau paʻanga mohe kuo ʻosi ʻi he Halamanga Ono mo ia ia. Pea pehē foki ke fakamālō atu ki he pataloni ʻa ʻElaʻei, sio hifo ki heʻenau ngaahi tokoni kuo tuku atu ki Tonga mo ʻenau kulupu Lamanau, pehē ki he kulupu ko ena ko ē ʻa e Let's Go Lama mei Leimātuʻa. ʻOku fakafetaʻi ai ʻetau moʻui koeʻuhi he ʻoku tau tuʻu pē ko e langa fonua kitautolu ʻa Leimātuʻa mei muli, ko e poupou pea ʻoku tau tuʻu. Hangē ko eni ko ʻetau kōmiti lahi mei Leimātuʻa, ko e tefitoʻi kōmiti ia. Pea toki ʻi ai pē hono fanga kiʻi vaʻa ʻenau tau mamata ʻi heʻenau hanga ʻo tokoniʻi he fanga kiʻi tafaʻaki ʻoku tau sio mata hifo ngaahi ʻohake maʻu pē he ʻōfisa kolo ʻa e tokoni ko ē ʻoku fai. Pea ʻoku tau fiefia ai. Pea ʻoku fiefia foki he meʻa mai Taʻahine Kuini. Pea ke tohi atu ʻo fakamālō atu ki he ʻōfisa kolo, pea mo e Samaletane lelei. He tau fiefia, he tau sio atu ki he fiefia ʻa e ʻalu holo ʻa e ʻōfisa kolo, ʻo fakahoko holo ko ē ʻa e ngaahi tokoni. Pea ʻoku tau fiefia ʻoku ʻikai ke fakamālō atu ki he ʻōfisa kolo ʻi he fatongia mamafa ʻoku ne fuesia mai mei Leimātuʻa mo hono tokoni ki he kau kafa ʻe pukepuke ʻa e melino ʻa e fonua. Pea fakahoko atu ki he Samalitane, ʻoku ʻikai ke loto ke fakahoko hono hingoa, ʻoatu ʻa e fakamālō mei he langa fonua ʻa Leimātuʻa, mei muli ʻi he ngāue lahi pea mo e ʻofa, mo e manatu ki ʻapi. He ko e meʻa lahi foki ia Solo ke tau nofo pē mo tau ʻai pē mo tau kiʻi manatu. He ko e tau manatu ko ē ki he kuohili, pea te ne langaʻi leva ʻi loto ʻiate tautolu ʻa e ʻofa ki hotau ngaahi fāmili ki Leimātuʻa, mo e ʻofa ki hotau fonua. Pea ko e meʻa ʻoku tau fiefia ai neongo ʻetau movete holo ʻi muli ni, ka ʻoku ʻikai ke ngalo ʻa e ngaahi fakatoka naʻe fai heʻetau ngaahi mātuʻa mo ʻetau fanga kui, ʻa ʻetau nofo pē ʻo ʻofa mo ʻunaloto ki Leimātuʻa. Naʻa ku lele atu foki he ʻaho Sāpate ki he naʻe tā mai ʻa e foha ko eni ʻo Sinia ki Piloti, pea mo naʻa fakaafeʻi mai au ke u ʻalu ange ki he mali hona kiʻi foha ʻa Sininafe siʻisiʻi naʻe fai hono ʻuluaki Sāpate, pea naʻa ku lele atu ki ai ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e langa fonua mo fai e kiʻi lea pōpoaki ʻofa meia Uho mo Tuʻivaihoi kae ʻumaʻā Maʻu pea pehē foki houʻeiki ʻa e ʻofa he ko e ʻuhinga he ko e kau mēmipa eni ʻo e langa fonua ʻa muli ʻa Leimātuʻa mei muli. Pea fakafiefia he lava atu ki ai ʻo feʻiloaki pea mo Neva naʻe ʻi ai mo e tuofefine ʻo Tonga Mafi ko ia naʻe fahu. Fakafiefia pea ko e mali foki Solo, ko e mali mai ki he kiʻi taʻahine ʻa mautolu mei Niuatoputapu. Pea ko ia ʻoku ou fiefia foki ko e ʻuhinga he ʻoku ou hanga recruit mai kau Niuatoputapu ki Leimātuʻa. Pea ʻofa pē ke nau mai ʻo angalelei ʻo hangē ko eni ko ē ʻoku ou hoa mo tokoni ki he fonua. Pea ʻoku fakafiefia ʻa e fetaulaki. Feʻiloaki pea mo e kau Leimātuʻa mo e fetokoniʻaki ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia Solo, ka ko e talanoa fiefia, ʻoku ou fiefia, talanoa fiefia mai ʻa e ʻofefine ko eni ko Luania Talau mo Teʻemoa. Ko ʻeku lau pe ʻoku anga fēfē ʻetau sumu, he ʻoku tau pehē ʻoku fakangatangata pē sumu ki he kau Leimātuʻa. Anga fēfē ʻenau sio heʻetau sumu. Hono fakamatala mai ʻenau sio he sumu, ʻenau mālieʻia. ʻEnau mālieʻia he founga ko eni ʻa Leimātuʻa. Nofo pē ʻa Leimātuʻa ia, tokoniʻi pē ʻa Leimātuʻa. Ka nau nofo ngaahi fonua kehe ʻo femoʻuekina he ʻoho holo he pātoa mo e tū mo e meʻa, kae fakaʻofa honau ngaahi ʻapi. Ka ko ʻenau fiefia mo ʻenau fakafetaʻi ʻe tala mai he foʻi laka ia ʻa Leimātuʻa pea fielau ai pē. He ko e fonua tokolahi taha pē ia he kau faifekau ʻa Leimātuʻa. He ngaahi fungavaka kehekehe, ʻi heʻenau fakaʻofoʻofaʻia heʻetau polokalama mo ʻetau tokoni, ko eni kuo tau toe kakapa atu eni ʻo fakalele ʻa e pō ako, toe tokoni pē mo ʻetau fānau kau Leimātuʻa ko ē mei muli. Pea ʻoku tau fiefia ai Solo he ngaahi talanoa ko ia, ko e ngaahi talanoa lelei, ko e ngaahi pea ʻoku tau fakamālō ai ki he kau faiako, fakamālō atu ki he pea pehē ki Tonga ki he ʻōfisa kolo mo e kau faiako ʻi Tonga mo e fānau. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e pōpoaki ʻofa atu mei he Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā ʻa e ʻulumotuʻa ʻa e langa fonua, ʻa Lemani. Pea pehē foki ki he mau taki ko eni ko e mau taki ngāue ka loka. Ka ʻoku nau poaki mai, manatuʻi ko e taimi ni ia kuo ʻosi 12:30 hengihengi. Ko au pē eni ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻi Kalifonia pea ʻoku ou fakahoko atu ʻeni fakafofongaʻi atu. ʻA e ʻofa atu, pea ʻofa atu kia Tuʻivaihoi mo e kau tangata mo e kōmiti ki Maʻu pea mo Naiata, ʻofa atu kia moutolu mo e ʻōfisa kolo ki Leimātuʻa. Ko langa fonua eni ʻa Sōleki ʻoku kei tuʻu pē mo e lau. Ko e hā pē ha meʻa ʻoku mou tokanga ki ai, fakahoko mai pē kia Solo. Pea ʻe toki sio leva Solo ki he ʻio mo e ʻikai pea toki fakahoko mai ki Sōleki. Ko ia ʻoku mau ʻofa lahi atu kia moutolu hono kātoa, leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻAupito, ʻa Pasitoa, ʻe hono fakaava ko ē ʻetau polokalama he efiafi ni, lava ke tau talanoa ai ki he ngaahi meʻa ko ia ʻoku hoko ki hotau fonua, pea mo e langa fonua ʻoku tau fai. Ko e fakamanatu atu pē kia kimoutolu, ko e ngaahi, ke tatau tefito ki he ngaahi fakamatala paʻanga ko ena naʻe tuku mai mei ʻAmelika, naʻe ʻosi tuku mai Loka e fakamatala paʻanga heʻetau peesi ko ia, langa fonua, ʻa ia kapau ʻoku teʻeki ai ke vakai ki ai, ko e ngaahi chapter, naʻa ku teʻeki ai ke mamata he fakamatala paʻanga, naʻa ku ʻi ai ha kiʻi meʻa ʻoku fehālaaki ai te ke lava pē ʻo vakai ki ai ko e ngaahi paʻanga ia naʻe lava ke tānaki ki Salt Lake City, ʻe kitautolu, ʻe kimoutolu, ʻo mou ʻave ki ai ʻi he taimi ko ē naʻe fai ai ko ē hoʻomou ngaahi feinga paʻanga, naʻa mou ʻave hangatonu e paʻanga ko eni ki ai, pea ko ena naʻe ʻosi tuku mai pē heʻetau peesi langa fonua, ka ʻoku toe tuku atu pē heʻetau Zoom, ko e ngaahi kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke nau access ki heʻetau peesi Facebook ko ē langa fonua, te mou lava pē ʻo mamata ki ai ʻi heʻetau Zoom ko ē he pō ni, ko e ngaahi paʻanga kotoa ia naʻe tānaki ʻo ʻave ki Salt Lake City, ki he langa fonua ʻa e mātuʻa ʻi Salt Lake, ko e ngaahi ke nau toki fakatuhani mai ʻaki ki he ngaahi koloa ko ia ʻoku fai ki ai ʻetau ngāue ko ē ke fakahoko hono fakatau. Pea ko e fakamatala ena ʻoku toe tuku atu pē, fakamatala tatau pē ena ʻe post mai ʻe Loka, ko e toʻo mai pē mei he peesi ko ena ʻatautolu langa fonua, ʻo ʻoatu ke mou vakai pē ki ai, ko ʻetau fakamatala paʻanga ena. Ko e, ʻosi mahino pē foki ʻetau project vai ʻatautolu ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe veiveiua ki he tuʻunga ko ē ʻetau project vai, pea mo e ngaahi, mo e feituʻu ko ia ʻoku tau fakaʻamu ke fakahoko mei ai ʻetau ngāue, ʻomai pē heʻetau mape, ko e ngaahi ke ʻomai kiate kitautolu, ke tau sio ki ai, ko e project vai ena, ko e feituʻu ena ʻoku tau palani ki ai, ko e kilomita kātoa ia e mape naʻe ʻomai ʻe Kutusi Fielea, ko e ngaahi ke fai ki ai ʻetau ngāue vai. ʻA ia ʻoku te sio atu ko e fuʻu ngāue lahi fakaʻulia, ʻe fakahoko ʻe he kōmiti, ʻe hono tataki he kuini pea mei Sōleki, pea ʻikai ke ngata ai pea mo e kāinga langa fonua kotoa pē pea mei muli, pea pehē ki he ʻōfisa kolo pea mo Tuʻivaihoi pea mo ʻetau kōmiti ko ē mei Leimātuʻa, ko e fuʻu ngāue lahi fakaʻulia, ʻa e ngāue ko eni ʻoku tau hanganaki atu ki ai. He pea pau pē ke pehē, he ko ʻetau project ʻoku tolu kilu tupu hono mahuʻinga fakapaʻanga. Ka ko e anga ena e mape ʻo e ngāue ko ia ʻoku tau hanga atu ki ai ke tau fakahoko. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia, ko e ngaahi fakakaukau ia pea mo e ngāue ko ē ʻoku fai. Ko e meʻa ʻe taha, ko e fakamanatu atu pē mei ʻAokalani, ʻoku toki fakataha e kōmiti langa fonua ʻAokalani ʻi he Sāpate ko eni, pea fakamahinoʻi ai ʻetau uta. Ko e uta ʻoku kei, ko e fakataha fakamuimui naʻa mau fakakaukau, naʻa mau tali ai ke ʻoatu ʻa e uta ngaahi meʻangāue kotoa ʻe fakaheka atu ia ʻi he vaka ko eni Sepitema, ʻi ʻAokosi ni. Ko e vaka ko ē ʻAokosi ni ʻoku toki folau ʻi he ʻaho 5 ko Sepitema. ʻA ia ʻoku tāpuni e uta ia ki he ʻaho 30 ko ē māhina ni. ʻA ia ko e uike kahaʻu ʻe fakahā atu leva heʻetau Zoom ko ia. Ko e ʻuhinga kapau kuo ʻi ai ha space ʻi he container ʻe ua ko eni. Pe ko e hā e fokotuʻutuʻu ki ai, ʻa e langa fonua ʻa e sea, pea mo e langa fonua ko eni ʻAokalani, naʻa fakahā atu, naʻa lava ai ʻo hao atu ha fanga kiʻi taki katola ʻa ha ngaahi fāmili ke ʻave ki Leimātuʻa, ko e ʻuhinga ke hao atu heʻetau container. Ka ʻe toki fakamahino, ko ia, ka ʻe toki fakamahino atu ʻi heʻetau Zoom ko eni he uike kahaʻu, kae ʻoua leva ke mahino ʻa e fakataha ko ia ʻa e langa fonua ʻAokalani ʻe fakahoko ʻi he Sāpate ko eni. Ka tau hoko atu pē ʻetau talanoa, ko ena ʻoku mou tokolahi mai pē, ke hoko atu pē ʻetau talanoa, ko tui tau ʻalu hifo ai pē ki Honolulu. Ko ena ko Tupou weather ʻi loto. ʻI loto ni Honolulu. Tupou. Mālō fakataha pē kia koe ki Honolulu ki hena. Ko vave lea kato. Kato. Ko ia. Mālō. Naʻe poaki mai Vasiti ʻoku lolotonga ʻi Siato. Pea naʻe ma sio holo ko ē mo e pasitoa ko Kato pē naʻe ʻi loto pē mo tangi. Kapau ʻe ʻikai ke ʻasi mai Tupou, pea ko e poaki mai Vasiti ko koe Kato. Pea ko e meʻa ʻoku kaila ai ʻa Kato ke ʻiloʻi ko koe naʻe ʻi loto. Pea mau kolosi atu kia koe Tupou. ʻIa. Mālō ʻaupito Solo. Ko ia. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki heʻene toe fakafesiofaki kitautolu he efiafi ni. ʻOsi e uike ʻe taha, kuo tau fakataha mai, kei malu pea hao pē ngaahi fāmili ʻo e fonua ko Leimātuʻa he ʻofa mo tau. Mālō, mālō. Tau fakafetaʻi ai. Fakafetaʻi. Pehē pē ke tuku atu kia Kato ka ko ena ko mei Puna fakafokifā mā Kato ia he noʻui mā ngā kiʻi mai au pea ko ia tuku ai pē atu ko e fakakakato atu ʻemau. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa foʻou ia Solo. Ko e meʻa motuʻa pē ʻoku lelei pē ʻa Honolulu ni, pea ʻoku lelei pē ngaahi fāmili. Mau nofo pē ʻa mautolu ʻo tali ko eni, ko e hā ʻa e meʻa ko ē hoko atu mei ʻAositelēlia, pe ko e hā meʻa fiemaʻu mai ki he vai, ka ʻoku mau Ke tau aʻu ki he 22. Mau talitali pē ki he ngaahi meʻa ko ē ʻe toe fiemaʻu mai ʻamui ange, mau kei fakaongoongo atu pē ki ai. Ko e meʻa pē taha naʻe fakahoko mai Vāsiti, ko Feki, ʻoku naʻe fakapuna atu ki Siato, ko e puke fakafalemahaki. Kole atu pē ki he ngaahi fāmili, hoʻomou lotu, manatua atu ʻa Feki Fīnau, ʻi he ngaahi lotu ʻoku fai, ko e tokoni kiate ia ki he. Tokoni ke ne tali ʻe he ʻEiki, teʻeki ai ke ne maʻu ha mālōlō. Ko e meʻa mahuʻinga ia. Pea ko e tangata foki ko eni, ko e naʻe ʻi ai hono kuonga ka kuo siʻi toulekeleke. Ko ia ʻoku fakakole atu pē ange Leimātuʻa ke mou manatua atu siʻi Feki Fīnau mo hono fāmili, he ngaahi lotu fakafāmili ʻoku fai. Ko hono fakakātoa, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa foʻou mei Honolulu ni ʻe Solo kae ʻumaʻā Langafonua. Ko e mau tali pē ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻe hoko mai, ke mau toki fai atu ai ha mau fatongia, ka ko hono fakakātoa mau ʻofa lahi atu, ʻofa lahi atu e kau tangata, ʻofa lahi atu e kau fefine, pehē ki he taʻahine ko Kato ko, pea mo Vāsiti mei ʻAlaska. Mau fiefia pē ko ʻena toe foki mai ke mau tuʻu fakataha ʻi he taʻu kahaʻu. Pea mau fiefia lahi atu, sai pea Siaosi kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo Honolulu ni ka ko e ʻofa lahi atu Solo, mālō ʻaupito maʻu faingamālie. Mālō ʻaupito. ʻOku lelei pē ʻa Honolulu. Ko ia. Ko ia. Sai pē ke tau hoko atu ai pē ki he ngaahi kulupu ko eni ʻoku nau ʻi loto ni, ka tau toki ʻalu ai pē ke aʻu ki Leimātuʻa, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e ngaahi ongoongo ʻi Leimātuʻa, ʻoku teʻeki ke mou ʻiloʻi ia ʻe moutolu, ʻa e ngaahi ngāue ʻoku fakahoko holo ai, mo e toki lava e kau tui vaiho ia, mo e kau tangata mei Leimātuʻa, ʻomi e ngaahi ongoongo ko ia, ka mou talanoa mai pē, ʻoku ou fakakamata mai pē meia moutolu ko eni ʻi ʻAmelika, ʻoku ou ngāue ʻoku ou ʻiloʻi ko e taimi ʻoku mou tuʻuapō, pea hengihengi atu e ngaahi feituʻu lahi. Ka ko e ʻuhinga ke tau folau mai ai, ko mautolu ko heni, mei taimi tatau pē ʻa Nuʻusila ni mo Tonga. Toe kiʻi tōmui ange taimi ʻa ʻAositelēlia. Ka tau hoko atu pē. Kato, ʻe lava pē ke lea mai pē ko e faingamālie ko eni ke mou ʻosi kātoa mai pē moutolu mo feituʻu ena. Ko e ʻuhinga ka tau toki ʻalu ai pē. Mālō. Mālō, mālō maʻu faingamālie. Pea mālō atu Solo, mālō maʻu faingamālie, ka tuku muʻa moʻoku ʻa e kiʻi faingamālie ko eni. Ko e lea ʻoku fai homau taki, ka tuku ke u hūfanga atu ai. Ko e kiʻi lea ko eni ke u hū pē pea mo e fakamālō. Hangē ko e meʻa ʻoku tau fanongo ki ai, ko e mau tali fakaongoongo pē, ko e hā homau fatongia ʻe hoko atu ki ai, ʻa kimautolu mei Honolulu, pea mo ʻAlaska, ʻi he fononga atu ko eni. Ka ʻoku tau fakafetaʻi pē muʻa ki he ʻOtua, ko ia ko ʻene kei kau mai mo kitautolu. Pea fai māfana ʻetau fakataha, mo ʻetau fesiofaki ʻi he Pulelulu, pe ko e Tuʻapulelulu kotoa pē. Ko ia he ʻoku tau fiefia pē, ke tau fetaulaki, pea tau fesiofaki, he ʻoku ne fakatupulaki ʻetau ngāue, mo ʻetau langa fonua ʻoku fai ki hotau kolo tupuʻanga. Tau fanongo ai ki hono ngaahi talanoa, mo hono ngaahi ongoongo, mo e ngaahi meʻa ʻoku fai fakauike pea mei Leimātuʻa, pea ʻoku ne hanga ʻo langaʻi hotau loto, fakatupulekina ai ʻetau ʻofa, pea ne hanga ʻo ʻomi kia tautolu ʻa e loto fie foaki. Ke tau foaki ko e sio atu ki siʻi kau vaivai, kau mātuʻa, Kae ʻumaʻā e ngāue mamafa ʻoku nau teu ki ai. Tau ʻamanaki foki eni ki he langa ʻo e vai, tau sio atu pea tau fakatuʻotuʻa atu ki he ngaahi mafasiaʻanga te nau fuesia he ngāue ko eni ʻoku ʻamanaki ke nau fai. Pea ko e meʻa pē ʻe ʻomi ki hotau loto mo ʻetau fakakaukau, ha ngaahi tokoni ke tau ʻofa atu kiate kinautolu ʻi he kamata e ngāue, hangē ko hono fafanga, hangē ko hono ʻoatu ʻenau ngaahi meʻaʻofa, ke fakalotolahiʻi kinautolu, ke fakaʻaiʻai kinautolu, ke nau fiefia mo māfana, ke nau vēkeveke he ʻaho kotoa pē, ke nau tuʻu hake he pongipongi ʻo fiefia haʻu ki he langa mo e tokonaki mo e keli ʻo e vai, he ʻoku nau ʻilo ʻoku tau tokoni ange, ʻoku tokoniʻi kinautolu tāutaha. Ko ia e māfana mo ʻetau fiefia, ʻo tau sio atu pē ki siʻenau fetāʻutuʻi mai, nau ʻunuʻunu mai he pō, he uike kotoa pē, ko ia ko ʻenau loto māfana mai, mo ʻenau fiefia, ʻoku nau sio mai pē, nau ʻamanaki mai pē ʻoku tau ʻoange ʻa e meʻa ʻoku tau vahevahe ange ʻa e meʻa ʻoku tau maʻu, tau ʻoatu vaeua atu ʻetau kiʻi konga mā, ke tau ʻinasi fakataha ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko e meʻa ʻoku māfana ai hoku loto, pea u fiefia koeʻuhi ke fai ha tokoni ʻi he langa fonua ʻoku nau fai mei Leimātuʻa. Pea ʻoku māfana maʻu pē ʻeku moʻui pea u fiefia hū mai pē au he uike kotoa. Koeʻuhi ko e sio atu ʻa kinautolu siʻi fanga tuongaʻane, kae ʻumaʻā e fanga tamai mo e fanga faʻē tangata mei Leimātuʻa, ʻoku nau tō kakava mai he fai ngāue. Koeʻuhi ko ʻenau fiefia mai ʻoku tau ʻofa ange mo tokoni ange kiate kinautolu. Pehē foki kiate kitautolu kotoa pē siʻi kau langa fonua ʻi muli ni, ʻoku tau māfana maʻu pē heʻetau feohi, kae ʻumaʻā e talanoa ʻoku tau fai, ʻoku tau talanoa ʻi he melino mo e feʻofoʻofani. Pea mo hono fokotuʻutuʻu kitautolu mo hono tataki ʻe Solo. Ko e ngāue mahuʻinga ia ʻoku ne fai, ʻa e lava ke tau fai taha ai mo fekeukeu, fekoikoi, pea ʻoku mahalo ne poloʻi pē ʻa Solo ki he faʻahinga ngāue ko eni, koeʻuhi ko ʻetau fai taha pea lava fokotuʻutuʻu mai ʻa e ngaahi ngāue ʻoku tau fai mo hokohoko. Ko ia. ʻA e meʻa ʻoku hokohoko ki ai ʻetau ngāue. Pea ko e meʻa ʻoku fakamāfana maʻu pē hoku loto he sio, ke malavalava ʻetau ngāue, mo ʻetau langa fonua. ʻOku ne hanga pukepuke ʻa e feʻofoʻofani, pea ʻoku ne tuku kitautolu ke tau maʻumaʻuluta. Pea ʻomai ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu mo e ngaahi fakakaukau, pea ne langa hake ai ʻetau fakakaukau mo ʻetau moʻui, ke fai ai ʻa e langa fonua ʻoku tau fai. Ko ia pē ʻa e kiʻi fiefia mo e māfana, mo e fie kau fakataha atu mo kimoutolu he pō ko eni, ko ia pē mālō. Mālō, Kato. Mālō ʻaupito ʻe Kato, pea ʻoku fakafiefia e lava mai mei he Pole Noate ʻo fakahoko mai ʻe kei kau mai heʻetau polokalama. Ko e konga ia ʻe taha ʻoku tau kole maʻu pē, ko e foki ʻetau Zoom ko eni he langa fonua, ko ʻetau talanoa kavenga pē mo talanoa paʻanga he uike kotoa pē. Ka ʻoku tau fakaʻamu foki mo kole ki hotau kāinga Leimātuʻa ʻi muli. Tautautefito ki he ngaahi fāmili ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi mātuʻa kuo nau kiʻi vaivai hifo, kuo nau toulekeleka. ʻOku ou kole atu ki he fānau mou kātaki ʻo feingaʻi ke log in mai nautolu, ko e tāpuaki ki he fonua. ʻE kei lava ke nau sio ki he ngaahi mātuʻa ko eni. Ko e ʻuhinga ia ke nau hū mai, ko e hū mai pē ʻasi mai mo fai ha kiʻi lea, ʻoku hoko ia ko e fakalotolahi ki he kakai ʻenau kei sio atu kei laumālie lelei e tokolahi, kei moʻui pē ngaahi mātuʻa ko eni, ko e ʻuhinga ke, ka mou feinga heʻetau ngaahi ko e Zoom, ko e meʻa ʻoku kole atu ki moutolu e kāinga Leimātuʻa. Mou hanga feingaʻi ke fakahū mai e kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki ʻoku nau kei moʻui heʻetau taimi ko ē ʻetau ngaahi polokalama, lava ʻoatu e faingamālie ke nau kiʻi lea, pea sio atu ki ai e kakai mo e fonua, ʻo tā ko ē kei moʻui pē ʻa e kau tangataʻeiki ko eni, ko e ʻuhinga ko e fakalata ia, pea mo e fakamāfana ʻetau langa fonua. Pea ʻosi pē ko ia pea toki hoko atu ai pē ʻetau talanoa ʻatautolu ki he. Pea ʻoku kei tuai pē ʻAositelēlia. Ka tau hoko atu pē ko ena ʻoku mou tokolahi pē ʻi loto ni. Kapau ʻoku maau mai ʻa ʻAositelēlia, te mau lava pē ʻo afe atu kia kimoutolu mahalo ko eni kuo ʻosi ʻa ʻAmelika. Kau ko fafeʻao ena naʻe ʻasi mai. Mahalo ʻoku lolotonga mohe ia ko ʻetau Zoom ena ʻatautolu ʻe fiha mo e. Moʻui pē ia pea mohe ia toki ʻā hake pē mo tuku e Zoom. Toki holi pē ke toki hū mai he ʻosi Zoom. Toki hū mai tuku e Zoom. ʻE Mafi ko ena ko te tau kiʻi afe atu kia moutolu pea tau toki ʻalu ki Tonga. Ko ena ʻoku mou ʻasi mai, fēfē hake ʻa ʻAositelēlia na. Pea mo e, ʻoku fēfē hoʻomou lockdown ni pea mo e tuʻu ʻetau coronavirus. ʻIo, mālō ʻaupito. ʻOku hangē ko e lau ʻoku fai hake. Mafi. Ai ko e lau. ʻIo, kimuʻa pē ke u lea ko ʻAtena fakatapu kiate kimoutolu ʻoku faʻa fakatapua he fale ni, tautefito ki he taʻahine ko eni, ʻAmipasitoa, fakaʻofoʻofa ʻene ʻasi mai. Mālō ʻaupito, ʻio, mālō ʻaupito Solo, maʻu faingamālie. ʻOku ou fie he sio atu maʻu pē, koeʻuhi foki ko e teuteu pē ke mau host e meʻa he taʻu foʻou. Pea ʻoku ou feinga maʻu pē ke u fakalangalanga māfana atu maʻu pē. Ko ia. Koeʻuhi, ʻoku lahi foki fakakau negative heni, tautefito ki he hoa ko e fakamatalili pē ia. Ka ko e ongoongo pē ki he kolona heni teʻeki ke mau fuʻu feongoʻaki ha fesiofaki. Tapu pē foki ʻalu mei he feituʻu ko ē ki he feituʻu ko ē. ʻA ia takitaha nofo pē hono feituʻu, ʻo aʻu eni ke ʻalu holo mei he ʻapi ki he ʻapi. Ko e ngaahi ke feingaʻi ke holo, ka ʻoku kiʻi fāfā ia ke pē. Ko eni ʻoku tala mai mahalo naʻa mau toki ʻatā ki Nōvema. Ko e anga ʻa ia ko eni kiʻi fāfā ia ke. Teʻeki pē ke hangē ia ko e fuʻu lele ʻa ʻAmelika. Ka ko e kiʻi fonua foki eni tokosiʻi hono kakai. Fiemaʻu pē ke seivi hono kakai. ʻA ia ko e ʻatunga, ʻa ia ko e fai pē ngāue ʻa e meʻa ka fai pē feinga. Kuo ava foki ʻa e ngāue kau sima. Ka ʻoku siʻisiʻi ke ʻi ai ha kau ngāue, ʻa ia ko ʻetau tokolahi foki heʻetau fale ni ko e ngāue ai, ē. Ke nau foki ki he ngāue, mahalo pē ko e tupu mei he teʻeki ke huhu. Lahi pē kei taʻefie huhu mo e ngaahi meʻa. ʻE mo ke ō huhu ke nau moʻui. Ko ia. Kuo lahi e huhu, kuo ʻosi huhu ʻa ʻIfa ia, Palesiteni, ka toe ke hoa ni, ko e meʻa lahi, ko e toe ke hoa ni e huhu. ʻE ʻosi foki e uike ʻe tolu pe fiha pea toe ke hoa ni. ʻIo, ʻio. ʻA ia ko e huhu foki ia. Mālō tau lava taʻahine ko hai ko eni Kato, ko ia. Ko e siasi pē ko Kato. ʻIo, ʻofa atu Kato. ʻIo. Ko ia. Ka ko u tuʻu fuka mo e poupou ki heʻetau ngāue foki ke pehē ni, hangē ko e kiʻi fotu ko ē kuo ʻosi. Kapau te nau fokotuʻu mai hala, pea tau ʻai pē ha foʻi hala ʻe taha ke mau lele ʻi ʻAositelēlia. Tuku, ʻai ko e fokotuʻu fakakaukau pē ʻaku ia ki Leimātuʻa. Haʻu ko ē mei Malaʻe Vakapuna he matakolo ko ē ʻo lele ki he matātahi ko ē ko ha. Ko Niu Keli. Kalonitoni, ʻalu hifo ki lalo. Hangē ko e fotu pē. Ko e ngaahi ʻa e niʻihi ia ʻoku nau kole hake ke ʻai ha pea ko ua tai pē ki he matātahi, hē? Pea ko e pē leva kapau ʻoku nau ʻai e malaʻe ʻakapulu, ko e ngaahi ke nau lele fakataha. ʻOua te ʻai kotoa kapau pē ʻoku pehē ʻoku hā pē foʻi meʻa taha malaʻe ʻakapulu, pea ko e grandstand, hangē naʻe lea ki ai ʻa ʻOfeina. Pea ʻai pē foʻi meʻa taha ko ia ke kau he mau. Anga pē ʻoku pehē. Pea siʻisiʻi e paʻanga te tau fuʻu faingataʻaʻia hono feingaʻi. Kae lava atu ha ngaahi loto. Ko e anga pē ia ki he fakakaukau. Kae lava tōliʻa atu ha ngaahi loto ke ʻoua ʻe ʻi ai ha niʻihi te nau lava ai ke fusi mai ke tau faaitaha. Ke ʻoua naʻa lava atu e loto ha kau tama pea nau toe fakakaukau ke nau toe mavahe atu ʻa e foʻi kulupu. Anga ʻeku anga ʻeku lī atu pē ngaahi fakakaukau. Ke fusi mai ke faaitaha ʻetau ngāue. Kapau ko e anga pē ia kiʻi fokotuʻu atu pea ʻikai, ka ʻikai ke hoko ia, sai pē naʻa fanongo atu ʻa e ke fai fakataha pē atu pē ʻoku hoa ko ē ke. ʻAi pē tau meʻa ʻe taha ke teitei lea au ia ʻoku longolongo pē au mo e kiʻi fakakaukau ke toki hū hake ʻaho ni ʻo fokotuʻu atu. Ke matalanoa. ʻA ko e kiʻi lī atu pē ia, ko au ia ko e masiva, ke kiʻi meʻa ʻe maʻu, meʻa kotoa pē tuku ia ki he ʻEiki. Ka ko au ia, ʻio. Pea ko e anga ʻeku fakakaukau ke anga ʻetau langa fonua ʻoku fai. Ko e loto pē ia ʻoku tupunga e hū mai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia te u maʻu ka ko e fepoupou pē au ia ai. ʻA ia ʻoku felia pē au kiʻi fakakaukau ki he niʻihi fanongo mai. Ko ʻetau ngāue ni, ko e, ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu e anga ʻetau fononga he fuʻu foʻi māmani ʻo e taimi faingataʻa lahi ko eni. Ka ʻoku, ʻio, ka ʻoku hangē ko ʻetau ngaahi ʻofa ʻoku Pehē ʻe he ʻEiki, te ke lī atu hoʻo konga mā, kae maʻu mai hoʻo foʻi mā. ʻOua naʻa ke ʻamanaki ko hoʻo tokoni ʻe mole noa. Ko hoʻo lī atu ʻau, ka ʻikai ke ke maʻu mai ʻe koe, ko ho kahaʻu ko ʻou ho fānau, pe fanga mokopuna, te nau inu ʻe nautolu hono melie. Ka ʻoku pehē ʻe he ʻEiki, ʻikai ke ʻi ai ha lotu moʻoni ʻiate kitautolu ka ko ʻetau tokoni ki he masiva. Tau masiva pē tautolu ka maʻu pē foʻi mā muli ni. Koeʻuhi he ko e fonua eni ʻoku lahi e neongo ʻoku ʻikai ke maʻinasi ai, ka ʻi ai pē taimi ʻo kapau ʻafio e ʻEiki. Ka koeʻuhi ʻo ke tau tokoni, lahi e niʻihi ʻoku nau, tau pehē pē hotau fonua ʻuhinga tau ʻofa ki ai, tamai mate, ko e uitou. Ko e meʻa te nau ʻinasi ai ʻi he ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau hanga ʻo fokotuʻu atu, ʻe ʻinasi ai ʻenau fānau, te nau inu ai. ʻA ia ko e ngaahi melie ko ia, ʻe tō mai pē ʻamui he pehē, ko e lotu moʻoni ia ʻetau ʻofa kiate kinautolu mo e langa fonua ko ē ʻoku tau fai. Pea ʻoku fokotuʻu leva kapau ʻe hoko e kiʻi fakakaukau, pea ui ai kiʻi hala ē ko ia, ko e hala ia ʻo e kangalū. Pea tuku atu leva atu he host hoko ia, ʻa e hala ha toe hala ki ʻAmelika. Pea nau toki ʻai ʻe nautolu hanau ngaahi hingoa, ka toki ui atu leva ʻe ʻosi honau foʻi hala. Ka ko e anga pē kiʻi fokotuʻu fakakaukau, pea tuʻu leva ai haʻamau ngaahi foʻi fakaʻilonga pe ko e hā haʻamau foʻi meʻa ʻe toki fakaʻosi ki ai ʻo fakahū atu ai haʻamau foʻi, haʻamau papa pe ko ha fauteni, faʻahinga meʻa. Ko tuʻu pē ai, ke tuʻu pē ai e fuʻu hingoa fakakātoa ē. Pea ʻalu atu leva ki he matātahi ʻo ui leva ai ko e langa fonua. Ko ia pē kiʻi fokotuʻu fakaʻaho kiate kimoutolu, ʻoku taimi lahi kata hoku moa ʻene fanongo mai, ko ʻeku lotu ʻoku ou hūfia langa fonua. ʻOfa ke tau maʻu ha loto lelei, loto uouangataha pē, kapau ʻe ʻikai ke mou taha. ʻOku ʻikai ko e fānau ʻa kimoutolu, ke tau taha ē naʻa tau tupu pē he fanga kui pē ʻe taha. Neongo tau māvahevahe. Koeʻuhi ko e anga pē ʻa e feifeinga taha meʻa te tau taha ai, ʻo siʻisiʻi ai ʻa e mavahe. Mo e toe ō ke toe kumi ha ngaahi meʻa. Ha ngaahi siasi ʻa kuo mavahe ʻa fokotuʻu siasi. Ka ko e anga pē tau siasi lahi kuo mavahevahe atu e niʻihi ko e ʻuhinga pē tau fakatu-, ko e anga e kiʻi fokotuʻu. Ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito Solo, mau faingamālie. Mālō, mālō ʻaupito Mafi. Sio ko e meʻa ko ē ʻAositelēlia, māfana ʻaupito e teuteu, mau. Hangē lau ko e hā pē meʻa te mou fili ʻe moutolu ʻAositelēlia, ko e tau ala kotoa pē ki ai ʻo tokoni. Ko e anga pē tau ngāue mo tau langa fonua. Tau hoko atu pē, ko ia pē ʻoku, ʻe Holani te mau afe atu kiate koe ai pē he mau kei ʻAositelēlia na. Pau pē ko e hā e ngaahi fokotuʻutuʻu naʻa ke ʻosi faile mai he uike ni. Ko e tama faile. Ko ia. Pea fekumi ʻo fakatotolo, ko e fuʻu poto foki. Ko ia. Ko e fatongia maʻu ʻe Holani. Mālō, mālō. Ko e pē ke u hūfanga atu pē he tala fakatapu ko e Masaaki ka fakataha. Ia, ʻoku ʻikai foki ke hangē ko lau ʻanenai Solo. ʻOku ʻikai ko e tau ō mai kotoa pē ke tau ō mai ʻo talanoa ki he ngaahi ngāue ʻoku fakahoko. Fakakakato mai ʻe ʻAmipasitoa ia pea mo Pou, ko e pē kakato ʻi he fonua lahi. Ko e taimi lahi ʻi he taimi ni ʻoku te fie haʻu pē kita taʻotu ʻasi ki he sumu ko e ʻuhinga ke te mamata atu ki he siʻi fanga tokoua, siʻi fanga tamai pea mei mātuʻa. Pehē kia kimoutolu hono kotoa pē, mou laveʻi pē ʻoku tau fuoloa e ʻaki. ʻOku kau e hū mai ʻa e kiʻi sumu, ʻa e sumu ko eni ʻi he fakamāfana ko hono ʻikai ke ngata pē hono ui hotau kakai ke tau ngāue fakataha mo hono langalanga ʻaki hotau kolo tupuʻanga, kae ʻi he taimi tatau pē ʻoku tau maʻu faingamālie ai ke tau fepōtalanoaʻaki. Fakafiefia maʻu pē meʻa mai Tuʻi Vaihoi pea mei Leimātuʻa mo e kau tangata. Ko e taimi lahi ʻi he taimi sumu ʻo fakamāfana taha. Ko e ō mai ʻo talanoa atu ki Leimātuʻa ʻoku tokolahi mai hono kiʻi kau tangata ʻoku fai fepōtalanoaʻaki pea mo kinautolu. Pea toki kimui mai ʻetau ngaahi langa ngāue ka ʻoku ou tui mahalo ko e kau ia he meʻa fekauʻaki heʻetau talanoa. Ko ʻetau talanoa tonu atu kiate kinautolu ʻoku nau meʻa mai pea mei Leimātuʻa ʻo fai e ngaahi ngāue mamafa ʻoku uesia pea mei ai. Pea fiefia maʻu pē ʻa e mālō Puʻa Solo siʻi kei fakahoko e fatongia ko eni ʻoku ke fai. ʻO feʻofaʻaki kitautolu. Pea hangē ko e poupou naʻe fai ʻe Mafi, ʻoku pehē pea ʻoku fakaʻau ʻaupito ʻa e Kōviti ʻi ʻAositelēlia ni ke tau pehē ʻoku toe ʻalu ke lahi ange. Mahaki mau ʻoku ʻalu eni ʻo aofiofi ʻe 400 he ʻaho ʻa e kau puke. Ko e mau nofo ni ʻoku ʻosi tapuʻi pē ke ʻoua pē te fai ha holo ki ha feituʻu pe ko ha kaungā, pe ko ha feʻaluʻaki pea mo ha ʻapi. Ko e ʻuhinga ko e fetuku holo ko eni ʻo e mahaki. Ko e fanga kiʻi ongoongo pē ia ki he mahaki ʻi Senē ni, kehekehe pē ngaahi fakavahe. ʻOku hangē ko e mau ngāue ko eni ʻoku fai. ʻOku mau kei tali pē foki ki he mau kau taki pe ko e hā e tuʻutuʻuni ʻoku fakahoko mai ke mau ala ki ai. Pea ko e meʻa pē te mau fai. ʻOku ou fakafiefia ʻaupito siʻi mamata atu ki hoʻomou ngaahi fofonga, neongo e faingataʻa e ʻaho ni pea mo hono anga ka ʻoku tau kei malava pē ʻetau kaungā kau ʻi he Zoom he ngaahi efiafi pehē ni ʻo e uike kotoa pē. ʻOku ou fakalahi atu ki Leimātuʻa, ki Vaihoi, kae pehē ki Mākisi, mo e kau tangata. Mālō mo siʻi tau mo e ngāue pē mei hena. Pea ʻofa atu ki Nuʻusila, kae ʻumaʻā e kau fefine pea mei ʻAmelika. ʻAupito mau faingamālie. ʻOfa atu. ʻOfa atu ho. ʻOfa atu, mālō. Mālō ʻaupito Holani. Tau kolosi ai pē ki Leimātuʻa. ʻOku ʻi ai ha taha ʻe te loto ke ke lea ki muʻa. Solo. Kae ʻatā ange ʻeku kiʻi foʻi maʻu eni, ka ke toki fakamāʻopoʻopo, pe ʻoku, naʻe kiʻi foʻi manupuna, naʻa ne tala mai kiate au, mahalo kuo ʻosi eni ha māhina ʻe tolu mei ai. Ko e hala ko ē Leimātuʻa, ʻoku ʻosi maʻu hono paʻanga ʻoʻona ia ki ai, hono fund, ē? ʻA e kautaha fund ia ke nau fani fakalelei e hala. Ko e ʻuhinga ke tau kiʻi, ko e hangē pē ko e ke ʻoua pē te tau fuʻu toʻo mamafa ki ai he kuo ʻosi ʻi ai hangē ko e talaʻofa mo e monūʻia ia ki he hala ko ē Leimātuʻa ke tanu kātoa e fanga kiʻi hala vahevahe takai ʻo lau ki hala lalahi. Ko ia. ʻA ia ko e tuʻu foki he taimi ni naʻe talanoa ki ai ʻa Tui Vaihoi ʻi he uike kuo ʻosi ko e, ʻoku ʻi ai e tau foʻi hala lalahi ʻe ua, ʻoku fund ia ʻi he World Bank. Pea naʻe ʻi ai pē foki mo e project tanu hala ia ʻa e puleʻanga lolotonga ni. Naʻa nau campaign holo ʻenau project ko ia talu ʻenau puleʻanga. Te nau tanu e ngaahi vahe kotoa pē, kae fakavalitā ʻa e ngaahi kolo ʻoku maʻu ʻenau valitā pea talaange ka lele ʻenau tanu ʻanautolu mo valitā. Ka ʻoku ʻikai ke te fai ha ongona meʻa, ka ko e ʻaonga pē ke fai hano fakaʻekeʻeke. Fakapapauʻi eni. Pau mei he tafaʻaki ko ia, naʻa ku kei tuʻu pē ʻo tokoni. Naʻe pehē pē foki he niʻihi ko e anga e founga ngāue ko ē ʻa e puleʻanga, kapau te tau kole ke fai ʻetau tanu hala, ʻoku lava e puleʻanga ia ke nau tokoni mai he meʻangāue, pea mo e hangē ʻū lola mo e meʻa mo e kau ngāue ke nau mai fai e ngāue, ka ko tautolu te tau totongi ʻe tautolu ia hangē ko e loli, ʻene lele mai ko e loli ʻo huaʻi. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē ʻetau kiʻi ʻinasi, pea ʻoku ʻi ai mo e ʻinasi lahi ia, ʻoku lava e puleʻanga fai, he ko e tanu hala foki ko e fatongia ia e puleʻanga ki he fonua. Ko ia. Ka ko e ʻuhinga pē ʻetau ala ki ai, ko e kapau ʻoku fuʻu tuai, tau loto tautolu ke fai mo ʻai hotau fonua ke fai mo fakaʻofoʻofa. Pea valitāʻi kātoa e foʻi loto kolo ia ke huluʻi hifo e satelaite ʻoku ʻikai ke toe tatau ha feituʻu ia mo Leimātuʻa ko e tō atu ia. He pea ko ʻenau lele foki mo e tō ngoue mo e hā fua. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē mo e hala valitā ko ē. Paradise. tō atu. Kae kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ke fie lea mai, pe kapau ʻoku ke ʻilo lahi ange ki he ʻū meʻa ko eni, pea ke lea mai pē ʻo fakamatala ko e ʻuhinga ke tonu e ʻū fakamatala, ka ko e anga pē ke, ko e ʻōfisa kolo pē ʻoku faʻo ange ki ai mo e kōmiti ke nau fai fakaʻekeʻeke ke toe mahino ange. Ka tau kolosi muʻa ki Leimātuʻa kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha, Tuʻivaihoi, ko ena te mau afe atu kia moutolu ki hena, ka toki ʻi ai pē ha hū mai ha kau tangata mei heni, ka te mau foki atu ki Leimātuʻa na, ka te faingamālie ko eni kia kimoutolu ke tau fanongo ko e hā e anga fēfē ʻetau ngāue hena, naʻa ʻoku toe ʻi ai ha faingamālie ʻoku fiemaʻu ke ʻilo ki ai hotau kāinga pea mei muli ni. Mālō ʻaupito, Tuʻivaihoi. Mālō Solo. Ko ia. Ko ia, ongo lelei pē. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he Tuʻi ʻo Langi. Kau ʻi ʻofa, ʻinasi ai, mau ʻinasi ai, ʻi he ʻalonga ano. Mana ko mo ka tau lape ka mo. Ko e vata ko ko. Ka kai. Te ka fi. Te ki ha lotu. Te ka te kimoutolu kotoa, kāinga Leimātuʻa, ko Paea mei ʻOpe. Ko e pō ni ʻoku ʻi fekilao mai ʻo Kolo. ʻI motuʻa ʻo Kolo. Ko mautolu pē ko eni, ko eni ko e faifekau, ko e tau mole. Ko e hena maʻu ka ko eni ʻo e tali ʻo vai. Ko e mau, ko e fakataʻi pē he, ʻi foki atu ai ki he kimoutolu. Ko e ngaahi fatongia, ko e lakalaka e fonua ni. ʻE fai e laukau ai e fonua ni. Ko e ivi ʻoku fai mai, mau lava monū ai. Ko e ʻoatu e fakamālō ki he ngaahi. Ke. ʻO tā monū, ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku fai. Mau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ki he ʻafio ʻoku mou ʻi loto. ʻO manatu mai ki he Tamaʻano. Mau lau monū, mau lau tāpuaki ki he ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku fai. Fai ai muli. Vavae mai ko ngā mā, te lave ka monū. Ko e ʻoatu mau ʻofa lahi atu. ʻO sa kolokolo le ko tutu e tau polokalama. ʻIo. Tapu, ʻi he lau ʻo sa kolo, ʻi he pea e tale vai, ka to pea, ʻi taku mai ke vai, ka pea tale vai piu. Eni pea e tau, ua ua ka pea ri mātua. Lolotonga ʻuha taimi ni ko mo ai. Te mau lolotonga sung atu eni mei he holo e Siasi Uēsiliana. ʻIo. Ka fai ua ko hiva e finemātuʻa ki Sepitema. Ka ko hiva pē mei tuʻa mei he. Ko e ke ʻilo pē ka meʻa hoko ka mautolu, mautolu ko loto mi. ʻOsi ʻa e meʻa ni. ʻA e tuʻutuʻuni ʻa e kau pule hiva, ko e meʻa. Ko e ke mau lau he, mau. Fiefia pē, maʻu e faingamālie ke mau sio atu ai ki homou ngaahi fofonga, ka mau ʻofa lahi atu. ʻO pē ki homou fānau, ke mau ivi. Ko e ke fonua. Ko e kole kapau ʻa te kau. ʻAi. Mālō ʻaupito, Tuʻivaihoi. Faifekau, ko ena ʻoku ʻatā pē ke lea mai pē faifekau, he faingamālie ko eni. ʻA e meʻa ʻoku mou hoholo tatā ai. Momoko. Mālō, Solo. ʻIo, mālō ʻaupito. Faifekau. Kole pē ke u fakamalumalu atu e tala fakatapu ko e kamata ʻaki ko e langani. Ka u talangofua pē ki he fakatuʻupakē ko ē. Mālō. Tuʻivaihoi. ʻOku ou ʻi he faʻa Zoom pē au ʻo fanongo, ka ne pē ke u taʻia he lea ʻoku ou fanongo. Fanongo pē au. Ko e meʻa pē naʻa ku lea atu, kole atu, pea ko e meʻa ʻosi pē ko e taha meʻa tali. Ke mālie ia. Ka ko e fakamālō mo e loto houngaʻia ʻemau moʻui ko hoʻomou manatu ʻofa ʻoku fai mai maʻa hotau fonua. Ka ʻoku mau fiefia noa pē mo kau ko eni ke langa hotau fonua. Ka ki homou ivi. Ka ʻoku mau tui pē ko e tāpuaki ia ʻo e Kōviti 19. Hono tāpuni e kau ʻaʻafonua ka mou nofo hifo ʻo tuku mai homou ivi ke langa ake ʻaki hotau fonua. Ko e taimi ko ē naʻe maʻu ai e faingamālie ke mau lele atu ki muli, fai pē hoʻomou tokoni kiate kimautolu mau lava. Ko e tokoni ko eni ʻoku mou fai, fai fakalūkufua ia ki he fonua. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, ngāue ʻoku mou fai, ʻoku ou fiefia noa ai. ʻAi pē ʻeku tokanga atu koeʻuhi pē ko e meʻa loto fotu. ʻI he ʻomi kiate au kae ʻumaʻā Kafitoni, pea mo e kau taki lotu e fonua ni. ʻE feinga ke pukepuke e fonua, ke hoko ē ko e kiʻi kātoanga fakafonua, ko e feinga ke tauʻi e faitoʻo konatapu, feinga ke tauʻi e makehekehe, ʻe feinga ke langa hotau fonua, ko e fonua ʻoku taha, fonua ʻoku ʻilo ai ʻa e feʻofoʻofani, mo e nonofo melino, ko e hā ki langi ʻoku masani, pea masani ki māmani. Moʻoni pē te tau langa e hala ka ʻe maumau pē ia. Kapau te tau langa e toʻutangata, nau māmangia fakaʻatamai mo fakalaumālie. Kau tui te tau utu ha fonua fakaʻofoʻofa mo lelei, ʻe vakai mai ʻa e ʻOtua, kae ʻumaʻā hotau kaungā. Ko e kiʻi polokalama ko ia ʻoku kei fakahoko fakataʻu pē. Ka neongo ʻoku kei siʻisiʻi e kiʻi polokalama ʻa kamata, ka kuo pau pē ke fai, he ko e loto ia ʻo Fotu, fai, ʻe hoko ko e kātoanga fakafonua. ʻOku tataki pē ʻe Clifton, kae ʻumaʻā ʻemau poupou kimautolu kautaha, kau taki lotu ko e fonua ni. ʻOku ʻi ai pē mo e polokalama ia ʻa e Uēsiliana, ʻoku fai pē mo ia ʻi Tīsema. Ko kimautolu ʻa e Uēsiliana kuo mau kamata, ka ʻoku fakaʻatā pē ki he kotoa ʻo e fonua ke nau kau mai. ʻI he taʻu kuo ʻosi naʻe kau mai ʻa e ngaahi siasi, naʻe neongo naʻe ʻikai ke nau kakato mai, ka naʻe mahino ʻenau poupou mai. Ko ia ʻuhinga ʻoku fai atu ai e kole, ke ʻi ai ha kiʻi momo pē mei he tēpile ko eni ʻamoutolu fai ʻaki e taulanga fonua, ʻe fai ʻaki e poupou ki he ʻea kuo fokotuʻu ʻe Fotu ke fai, mau tui pē ko e lelei ia ki he fonua kātoa. Mahalo ko ʻeku kiʻi lea pē ʻoku ou fai atu, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, langa fonua, mo e foaki līʻoa ʻoku mou fai, koeʻuhi ko hotau fonua. Ko tauange pē ke tau malingi mai ʻofa ʻa e ʻOtua, fakakoloa hoʻomou ngaahi anga meʻa, ke fai mei ai ʻa hoʻomou fiefia mo e vēkeveke, langa fonua ʻoku tau fai. Pea ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, fofonga ʻo e ngaahi faʻē, ngaahi tamai, ʻofa mai kiate kimautolu, mau ʻofa atu, pea mo e lotu kiate kimoutolu. Leveleva e vavā. Mālō ʻaupito e Faifekau, ʻoku fakamāfana ʻaupito e talanoa ʻoku fai, pea ʻoku hangē ko ē ʻoku mou fanongoa ko e kātoanga fakafonua kuo fokotuʻu ʻe Fotu. Pea ke fakahoko ia he fonua ke tauʻi ʻaki ʻa e fakataha e fonua ke nau malu mei he drugs. Pehē foki ki he ngaahi makehekehe pea mo e langa fonua ʻoku tau tuʻu fakataha ʻo ngāue. ʻA ia ʻoku ʻi ai hono ngaahi fakamole fakapaʻanga, ʻoku fai meʻa e kole ke ala ka ʻaho tokoni mei he langa fonua ke lava tokoni ʻaki, ʻaki ngaahi polokalama ko ia pea ʻoku ou tui ʻe toki fai e talanoa ki ai ʻa kinautolu ko ia ʻoku nau, ʻa e kau taki he ngaahi feituʻu ki he ngaahi polokalama ko eni ʻoku fakalele ko eni ʻoku fiemaʻu tokoni mei Tonga. Ka tau hoko atu pē ʻetau talanoa, ko ena ʻoku ʻatā atu pē laine kia kimoutolu. ʻE Solo, ka ta fakamolemole kau kiʻi fakahohaʻa atu. Ko ia. Hūfanga pē he fakatapu, koeʻuhi ʻoku ou tokanga atu ki he meʻa ko ena naʻe tokanga mai ki ai ʻa e faifekau, ʻa e fakahoko mai ʻa e kole ʻa e houʻeiki, Ko ia. ki he polokalama mahuʻinga ko ena ʻoku fiemaʻu e tokoni ki ai. ʻI hoku tuʻunga ko e ʻamipasitoa ʻoku ou tali ʻa e kole ʻoku fai mai mei he faifekau. Mālō. Pea te u ʻave leva ki he Kuini ke fai ha sio ki ai ʻa e langa fonua ʻa Sōleki, pea toki fakahoko atu leva ki he langa fonua mei muli ʻa Leimātuʻa. Ka ʻoku mau tali lelei mo e loto vela māfana mo e fie tokoni mo e poupou mo e tuʻu fakataha mo kimoutolu ʻi Leimātuʻa na tangataʻeiki faifekau. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō ʻaupito, ko e tali lelei ʻa e fokotuʻu ʻa e fakakole ko ē ʻoku fai ʻe he ʻamipasitoa, pea toki fai leva e ngāue ki ai pea toki fakahoko atu. ʻIfa, ko ena ʻoku ke ʻi loto ni. ʻIo, mālō, Solo, ʻoku ou ongo atu. Ko ia. Kole pē eni ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo. ʻAi, ʻIfa. Kae ʻatā ke fai ha kiʻi fakahohaʻa. Ke fai lea ke fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ki heʻene ʻofa pea mo ʻene tauhi, fai ke tau ngaahi moʻui. Faifai ka tau aʻusia e efiafi ni pea mo hono mahuʻinga. Ko e fakatapu eni kia Fotu, Talakai pea mo ʻAfisipa, Tuʻivaihoi, pea mo Haʻa Tauhi Fonua. Ko e fakatapu eni ki he kau faifekau kotoa pē, ngaahi siasi Leimātuʻa. Fakatapu foki heni ki he ngaahi tamai, pehē ki he ngaahi faʻē, fanga tokoua pea mo e fanga tuofāfine, tatau pē Leimātuʻa pea ki he ope. ʻOku ʻoatu heni homau ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē. Teʻeki ke fai e kiʻi fakahohaʻa, kiʻi kole atu ai pē heni Solo, fakaongoongo e ʻasi hake ʻemau sekelitali ʻo ʻai ʻemau kiʻi fanongonongo. Ko e kiʻi fanongonongo atu ki he Leimātuʻa kotoa pē ʻi ʻAositelēlia ni, Senē, pehē ki Melipoane pea mo Militula. Ko e ʻuhinga pē ʻeku lave ki ai, ko nautolu pē ʻoku nau lea mai, pea mo nau kau mai ʻi he meʻa ʻa e langa fonua. ʻOku fai ʻetau fakataha ʻapongipongi taimi 7 ʻa e ʻAositelēlia kotoa pē, ke tau talanoa ki he ngaahi meʻa kotoa ko eni naʻe ʻomi pea mei Leimātuʻa ki he poloseki hoko. Ko e tuʻunga ko ē ʻoku mau ʻi ai Solo, hangē pē ko e fakatalanoa naʻe fai ʻe Mafi pea mo Pōlani. Ko e tuʻu ko ē ʻa e fonua ni, ʻoku fakangatangata e meʻa kātoa. Pea ko ʻemau feinga pē ki he fai ʻemau talanoa mo ʻemau fakataha ki he fiemaʻu pē ʻa e Leimātuʻa kotoa pē, ko e ʻuhinga ʻeku hū atu, ʻosi tuku hake pē he peesi pē ʻa e Lama Six Pound ʻia Sydney, ka ʻoku tuku atu pē ke fanongo mai he ʻoku ou tui ʻoku tokolahi e kau Leimātuʻa ʻoku ʻikai ke nau kau mai, ka ʻoku nau fanongo ʻi he Zoom. Ko ia. ʻA e ʻaho ni, ke nau fanongo ki ai, nau fakaʻamu pē ke nau hū mai, ʻo lea ke tala mai honau ngaahi loto. Ke ʻosi ange ʻa e fakataha ʻoku ʻikai ke, ʻoku nau fiemālie kotoa ki he ngaahi polokalama mo e fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻa e langa fonua. Ko e kiʻi fanongonongo pē ia. Ka ko e kiʻi lea pē he houa ko eni fakamālō lahi atu. Ka ko e Solo he ngāue ʻoku fai, tau lava ke tau fehaʻaki. Hangē ko e ngaahi meʻa ko ena ʻoku Fai mai ʻa Laulea pea mei Leimātuʻa, ʻa e ngaahi fiemaʻu. ʻO hono moʻoni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ne talitali. Tau loto kotoa pē ki ai, ʻe taumuʻa fai ki ai ʻetau ngāue. Ka ko e tuʻunga ko eni ʻoku mau ʻi ai, fai pē loto lahi pea mo e fakakaukau ki he ngaahi meʻa kotoa. Mau tui ko e hangē ko e ngaahi poloseki ko eni ʻomai pea mei Leimātuʻa. Mau tui pē, toe ʻi ai pē mo e ngaahi meʻa ʻoku toe fuʻu mahuʻinga. ʻE anga e sio, ka ko e meʻa kotoa pē, ʻe fai e talanoa ki ai, ʻe fai e femahinoʻaki. Ka ko e fakakātoa, ʻe ʻoatu pē ki he langa fonua, ke fai ki ai e sio, ki he ngaahi vahefonua. ʻIkai ke ʻi ai ha toe meʻa foʻou, ko e kiʻi fanongonongo pē ia pea mo ʻoatu homau ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē ki Leimātuʻa. Mau sio ʻi he ngāue ʻoku mou fai, mou fakahoko, ʻi ha loto ʻe taʻefiefia. Mau fiefia lahi pea ʻoatu heni homau ʻofa lahi kiate kimoutolu he ngāue mateaki ʻoku mou fai. Pea pehē ki he Leimātuʻa kotoa pē he ope. Mau ʻoatu ha ʻofa lahi pea mei ʻAositelēlia ni kiate kimoutolu. ʻOfa lahi atu. Ko ia pē kiʻi lea, mālō. Mālō ʻaupito ʻIfa. ʻAi, talanoa ko ia mei ʻAositelēlia. Pea ko e hangē ko ia ko e fakahā ki he kāinga Leimātuʻa kotoa pē ʻi he Kangaroo ke mou lava ha mou hū hake ki he polokalama fakataha ko eni, kuo tala atu ʻe ʻIfa, ke mou kau hono talanoaʻi ʻetau project ko ē he taʻu kahaʻu langa fonua. ʻOku ʻilo pē ʻe ʻIfa ʻe tokolahi ʻaupito e kakai te nau hū atu, he ʻoku fuʻu tokolahi ʻaupito pē hotau kāinga Leimātuʻa ʻi ʻAositelēlia na, ka ko e vā mamaʻo pē nofo mo e ʻikai ke aʻu atu e ngaahi meʻa kia nautolu mahalo pē ko e moʻu femoʻuekina holo pē he ngaahi ngāue kehekehe. Ka ʻoku ʻoatu e faingamālie ko eni kia kimoutolu ko eni loto ni ke mou hū mai pē. Ko ena ʻoku, ʻAfiama, te u kiʻi afe atu ai pē kia koe ho faingamālie ko eni. Mālō mo ʻetau hū mai he efiafi fakakoloa ko eni ko e. ʻOku kiʻi maʻu e faingamālie ko eni ko e hū mai. Kātaki pē ko e kiʻi taimi eni ko e hū mai mei heʻemau ngāue ko ē. ʻAi mau mālōlō mei heʻemau ngāue pe ko e hā ʻa e meʻakai ʻemau kau ngāue. ʻOku maʻu e kiʻi faingamālie ko eni ke hū atu ki he Zoom. ʻO fai atu e fakatalanoa. ʻOku mālō hono ʻomai e faingamālie ko eni, naʻa ku hū mai pē ke siosio pē ki heʻetau meʻa ʻoku fai ka ko. Teʻeki ke fai ha lea ko e pē ke hūfanga atu he fakatapu kuo tomuʻa fai he kamataʻanga ʻo e Zoom ʻo e pō. Kae ʻatā mo ke fai pē ha kiʻi lavelave ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko, pea ʻoku ou fakamālō atu kiate koe, ʻe ʻIfa, ko e ngaahi fokotuʻutuʻu mo e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni kuo tala mai ke tau ʻilo ki ai pea. ʻOku fakalotolahi pē ko e kamata leva ke vāofi ʻetau fengāueʻaki, ʻo fai atu mei he motu ni ʻAositelēlia. Pea ʻoku ʻatā e fakamālō. ʻOku fakamālō atu foki ʻe Solo ko e ngaahi ko ʻo hanga ʻo ʻomai e faingamālie ko e pō ni ke fai atu ʻa e lea pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau fetalanoaʻaki pē te ʻatunga ʻe lea ke tau ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko pea ʻoku hangē ko e meʻa ni ʻoku ou maumau sio ki ai ke fakaʻamu ko ē ʻoku fai mai mei faifekau mei hotau fonua. ʻOku ʻi ai pē poupou lahi ki he ngāue ko eni, ko hono taimi pē eni ke fai e ngaahi ngāue pē eni. Ko hono teke mo hono feinga ke fakahaofi ʻetau fānau pea mei he, ʻikai ke ngata pē he vahaʻa taimi ʻoku tau lolotonga moʻua ai. Mahaki. ʻI he ngaahi, ʻoku lolotonga tō pea ʻoku tau faingataʻaʻia ai ka ʻoku toe ʻamu foki e faingataʻa ko eni ʻoku lolotonga hoko ki he fetuʻutaki ko ē pea mo e faitoʻo konatapu. Ko e taha ia meʻa mālō ko e taimi pē ʻoku tau sio ai ki he ngaahi ngāue ko ē ʻoku fai mai e fonua. ʻOku fai hono maluʻi ʻetau fānau. ʻOku ʻi ai pē fakamālō atu ʻe tangataʻeiki faifekau, ko hono tokangaʻi ʻena e mahuʻinga ko ia ke fai hono tokangaʻi ʻena ʻetau fānau, ko e mahuʻinga. ʻOku ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē. Mei hotau fonua, mei Leimātuʻa, tau fehaʻaki he meʻa ni, ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Pea mālō pē ko e tuʻu ko ē ke kau, kamata ke fai hono fokotuʻutuʻu. Kamata leva ʻemau talanoa ki ai, mau ʻi Australia, ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ko ē, ko ʻetau meʻa ko ē ke hoko ki ai ki heʻetau kahaʻu. Pea ko eni ko e hangē pē ko e tuʻutuʻuni ko ē kuo fai mai mei Senē kiate kimautolu ke sumu ko ē ʻapongipongi, mahalo pē ke tau toe fesiofaki pē ʻapongipongi, pea ʻoku pehē ʻa e ʻofa atu ko e kiʻi talamonū atu pē ki heʻetau ngāue, Solo. Mālō. Pea loto lahi pea fakamālō atu kiate koe ko e ngāue ko e fai hono leleakiʻi ʻa e ngāue ko eni, tau fehaʻaki ai. Ko e ʻofa atu kiate koe, ʻofa atu ki he houʻeiki, kia Fotu, kae pehē kia Vaihoi, ki Vaihoi. Pehē ki he toenga ʻa e mātuʻa kotoa pē hotau fonua, ʻoku nau kei nofo tokangaʻi ʻena ʻetau fonua tupuʻanga, ʻoku ʻi ai e ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē. Pehē kimoutolu e ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē, mo tau fetalanoaʻaki ʻi he Zoom ʻi he pō ko eni, ʻoku ʻi ai e ʻofa atu kiate kimoutolu. Pea ke kei fai tāpuekina ai pē ʻOtua, mo ne fai hono kona tataki kitautolu lolotonga ʻetau ngāue fakataha ko ē kuo fai ʻi hotau kuonga ni. Pea pē ʻofa atu, mahalo ko e kiʻi meʻa pē ia ko e kiʻi lea atu he pō ko eni, pea ko e fiefia. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō. Mālō ʻaupito, ʻai, Lea Faifekau, pea ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, ʻe kāinga, kei ʻatā pē ʻetau laine, kapau ʻoku mou fie lea mai, ʻoku kei ʻi ai pē taimi ke mou lea mai, ʻoku kei ʻatā pē, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ke tokanga ke ke lea mai, meʻa ʻoku ngalo ʻiate koe ke ke fakamatala mai. Pea kapau ʻe ʻikai ke toki ʻi ai ha taha, te tau toki kole leva kia Faifekau Fetuʻakimoli, ki Leimātuʻa ke ne fai haʻatau lotu tuku. Ka ʻoku kei ʻatā atu pē laine. Solo, kau kiʻi lea atu. ʻIo, Tupou. ʻOku ou kole pē ke hūfanga atu kae fai atu ha kiʻi lea. ʻOku ou mahuʻingaʻia ʻaupito he lea ko ena naʻe fai mai he faifekau mei Leimātuʻa, ʻo fekauʻaki mo e polokalama ko ia ʻoku teuaki hono fai koeʻuhi ko hono tokangaekina e toʻutupu ʻo Leimātuʻa koeʻuhi ko e faitoʻo konatapu. Pea ʻoku fakamāfana ʻetau sio he taimi ni ki Tonga ki he ngaahi meʻa kuo hake ʻi Tonga pea tautefito ki he hake ʻi Vavaʻu e ngaahi milemila ko ena ʻoku fakailifia ʻene ʻasi. Pea ʻoku fakafetaʻi ki he ʻEiki he ʻomi ha fakakaukau lelei ki he kau taki hotau kiʻi kolo ke fai ʻa e polokalama ko eni. Ko e kiʻi fehuʻi pē ʻaku ia, ʻa ia ko e polokalama ʻoku, ko e hā hono taimi ʻoku fai ai ʻa e polokalama ko eni ko ē ki he meʻa ko ena e toʻutupu mo e koeʻuhi ke fai ha talanoa mo ha toki sio ki ai. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke maʻu mai ʻa e taimi mo e hā fua e ngaahi information ko ia ki he polokalama ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau kiʻi tokanga ange ki he meʻa ko eni. ʻIkai ke tau loto ke ʻauhia hotau kolo e fānau pea nau mo e mātuʻa maʻu atu ha kiʻi milemila pea nau hē atu ai pē ʻi he taʻau ʻo e faitoʻo konatapu. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke u ʻilo pe ko e hā e taimi, ko fē taimi ʻoku fai ai ʻa e kātoanga fakataʻu ko ia ke fai ha sio ki ai. Ko ia pē, ʻofa lahi atu ki he kau tangata mei he Hala Mangaono. Pea mālō ʻaupito, neongo ʻoku ʻikai ke te laveʻi kotoa atu kimoutolu hoʻomou meʻa mai, ka fakafiefia pē vakai atu kiate kimoutolu hoʻomou tangutu mai he uike kotoa ke tau pōtalanoa ka meʻa ʻe lelei fakalūkufua hotau fonua. Pea neongo ko e hā e kiʻi meʻa siʻi ʻoku mau maʻu atu, mau fakaʻamu pē ke lave ai ʻa e fonua ʻi he kiʻi meʻa siʻisiʻi ʻoku mau maʻu. Ko ia ʻofa lahi atu ki he faifekau, kae ʻumaʻā Tuʻivaihoi, pehē ki he kau tangata, ʻIkai ke te laveʻi atu homou ngaahi hingoa, ka ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō hono kei tauhi mai hotau kolo, neongo ʻemau ʻaʻeva he ngaahi feituʻu kehekehe. Kei fakaʻofoʻofa pē hotau kolo, ko hoʻomou kei tangutu mai ʻo pukepuke ʻa fufula e ngaahi fatongia. ʻOfa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu, ko ia pē kiʻi lea, mālō. ʻIo, mahalo ko e, mālō ʻaupito Tupou, ko e konga pē ia ʻoku fiemaʻu ʻe Tupou ke fakahā mai pe ko e kātoanga fakafonua ko eni ʻoku palani ke fakahoko ʻafē ia. Ko e ʻuhinga ke lava ʻo fakaʻilo ki ai. ʻE Solo, fakamolemole. ʻA ia ko e, ke fakahoko atu pē kiʻi fehuʻi Solo kātaki. Ko ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai ha foʻi mahuʻinga, ha foʻi lahi, ha paʻanga ʻoku nau fiemaʻu pe ko e ʻuhinga pē ko e hā pē ha tokoni atu ʻa e langa fonua mei muli. Ko e pē ko e faifekau ena ʻoku ʻi ai pē ʻi he laine ke. Mālō. Ko e kiʻi polokalama ko eni naʻe toki kamata pē he taʻu kuo ʻosi. ʻA e, pea ko e meʻa pē ko lau ko e talēkita ko ē ki ai ko Clifton ko ē. ʻE mahino pē toe fakahoko pē mo ia he taʻu ni. Ko e ui pē ko e meʻa ia ko loto meʻa e fotu ke fai. Naʻe fai ia he vahaʻa ʻo e Kilisimasi pea mo e pōleʻo. Mau fakatahataha mai pē ke fai pē mau, naʻe kamata pē ʻi he ʻēlia ko eni ʻo falelotu. Mau fakatahataha mai pē mo e kau taki lotu. Fai e lotu hūfia. ʻA e ngaahi kaveinga pē naʻe fokotuʻu mai ʻe Clifton, ʻe mau mātuku ki he ngaahi tuliki, ʻo fakahoko ai e ngaahi hiva. Ngaahi hiva taʻu foʻou, pea mo e ngaahi hiva Kilisimasi. Ko e kamataʻanga ia ʻo e kiʻi polokalama ko eni. Pea hili pē mei ai, ʻosi e uike lotu, pea fakakakato leva ʻa e kiʻi polokalama ia ʻa e Uēsiliana. Naʻe kau fakataha pē ai pē ki ai, ia mo e fua. Neongo teʻeki ai ke fuʻu lahi, ka ko e hangē pē ko e lau kuo kamata. Ka mau ʻamanaki pē ki ai, ʻe kamata, ke fepoupouaki pē, pea mo e fakakaukau ko eni kuo fokotuʻu mai ʻe houʻeiki, ke tau ngāue ki ai. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē, ʻe hoko e ongo kātoanga ko eni ke fakakakato ai ʻa e fakaʻamu ʻa houʻeiki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakaʻamu paʻanga atu ia, ha fika ʻe tuku atu. Pea ʻoku teʻeki ai ha, ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi polokalama, ke fakatohoakiʻi ʻaki e fānau, ʻenau tokanga, pea ʻoku lava ia ʻo maau e polokalama ko ia, pea ʻe toki fakahoko atu. Ko e koloa pē ke mou loto lelei ki ai, ʻe lava. ʻIo. Ko e mahalo ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ou fie ʻoatu, ka ko hono fakakātoa, kapau naʻe ʻi heni pē ʻa Clifton, ke ne ʻoatu e polokalama. Pea mo e kuonga taki, ko e ui pē ko e polokalama ʻoku fekaukauʻaki. Lava ʻaki e taumuʻa ʻoku fokotuʻu ʻe houʻeiki. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻE Solo, kātaki e faʻa lea. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻe taha ʻoku ou tokanga atu ki ai. Naʻa ku sio he polokalama ko eni ʻa e ʻōfisa kolo. Manatu foki ʻoku ʻi ai e niʻihi hangē ko eni ko mautolu, naʻe ʻikai ke mau tupu hake ʻi Leimātuʻa. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito he ʻoku te sio pea te tangi ʻi he ngaahi foʻi vitiō ko ena naʻe tuku mai he ʻōfisa kolo ʻene ʻalu ko ena ʻo tufa holo ko ē ʻa e ʻofa ʻa e Samalitane. Ke kiʻi kole atu pē ki he ʻōfisa kolo ke fakamatalaʻi mai muʻa ke mahino ʻa e kau toulekeleka mo e kau faingataʻaʻia ko ia. Honau hingoa mo honau puipuituʻa ko e ʻuhinga ke mau hanga ʻo laveʻi siʻi kakai ko ia, ko Falame ʻoku te fanongo pē he hingoa Falame ʻoku te fanongo pē ʻoku te fanongo hingoa ka ʻoku toki sio ʻe ia Falame. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai mo e tokotaha naʻe ʻasi mai ko hono ʻofefine naʻe ʻave ki ai e silini. Ko siʻi faʻē ko ena ʻa Pemita, ko Sela. fakamāfana e mamata atu ka ko e kole atu pē ke toe fakaikiiki mai ʻa e ngaahi hingoa. He ko e ʻomi ko e ʻū vitiō, pea te mamata atu. ʻOku te tangi he te fakaʻofaʻia, he ʻoku ʻikai ke te ʻamanaki ʻoku fuʻu aʻu ʻa e masiva fakaʻofa mo e faingataʻaʻia ko ia ki Leimātuʻa. ʻOku hangē ʻoku langaʻi mai he ʻe Samaletane pea mo e ongo kulupu, tā ko ē ʻoku ʻi ai pē kau faingataʻaʻia mo e kau fiemaʻu vivili ʻi Leimātuʻa ke fai hano tokangaʻi kina. Ko e kole pē ke toe kiʻi fakamahino mai ʻo fakamatalaʻi, ko hai eni, ko e ʻofefine ia pe ko e tamai ia tupu meia hai. Ko e ngaahi hangē ko eni ko Tupouholonga mo Kato Fuoloa ʻenau nofo ʻi muli ke nau hanga laveʻi. Ke ko ia pē kole fakamolemole. Ka ʻoku fakamāfana ʻaupito e ngaahi polokalama ko ia sio atu. Ko ia pē Solo, ʻofa atu kia moutolu hono kotoa. Mālō ʻaupito, ʻoku ʻofa ʻaupito e fokotuʻu fakakaukau ko eni kuo ʻomai ʻe Pasitoa. ʻOku sai pē foki ʻa e polokalama ko eni ko e kātoanga fakafonua. Hangē ko ia kuo fakahoko mai faifekau, toki fakahoko foki ia ʻi Tīsema. ʻOku toki fakahoko ʻi Tīsema. ʻA ia ʻoku malava pē ʻa e, hangē ko ena naʻa ke talanoa ki ai ʻanenai, ʻa Pasitoa, te ke foki mo ia ki he Kuini, pea toki ʻomai e fokotuʻutuʻu ki heʻetau ngaahi kulupu ke langa fonua, ʻoku malava pē ke fakahoko e meʻa ko ia, te tau fakaongoongo atu pē ki he konga ko ia. ʻOku malava pē foki mo e set up ha taimi kimuʻa ko ē ke ʻosi ʻetau Zoom, laine atu ʻo ʻOkatopa pe ko fē ia, ke fakahoko ai haʻatau Zoom fundraising ki he polokalama pehē. ʻE lava pē haʻatau Zoom fundraising ʻi he neti heni ke ui holo pē ai mo hotau kāinga kotoa pē ke nau ʻasi mai ʻo foaki ke tokoni. Mahuʻinga ʻaupito ke tau lave ki he ngaahi polokalama ko eni fakahoko mai. Tautautefito ki he palopalema drugs, ko e palopalema lahi ʻaupito eni. Tau fakaʻamu pē ke fakahaofi ʻetau fānau mo ʻetau toʻutupu ʻi Leimātuʻa mei ai. ʻOku ʻikai ke ne uesia heni ia ʻetau ngaahi polokalama langa fonua ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Kae kehe, ko e anga pē e fokotuʻu fakakaukau kuo ʻomai ke fakahoko atu, ke mou vakai pē ki ai. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ke tokanga ke ke lea mai, kei ʻatā pē ke ke lea mai. Okay. Mahalo ko e kakato pē ia ʻetau polokalama ko e efiafi ni, ko eni kuo maau mālie, ʻoku tau fakamālō atu kiate kimoutolu, lava lelei ʻetau polokalama Zoom ko ia ʻi he efiafi ni, tau kei fakaongoongo pē ki ʻAositelēlia, ʻoua te mou pressure ʻAositelēlia ka tuku pē ke nau ngāue lelei pē, he ʻoku kei toe lahi pē taimi, ko e ka ngā ke tau feinga paʻanga leva he taʻu ni, kae tukuange pē ʻAositelēlia ke nau ngāue fakalelei pē ki heʻetau project, ke ʻuhinga ki he taimi ko ē te tau ala ai ki ai, ʻoku māʻopoʻopo e meʻa kotoa pē, ka ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, ka tau ʻe lele pē ʻetau polokalama Zoom, ʻo tau talitali pē ki ʻAositelēlia, talitali ki heʻetau ngaahi meʻangāue ke fakamahino atu ʻa e taimi ko ē ʻe ʻave ai, ke fai mo aʻu ki ai, ka fai mo kamata e ngāue, ka tau sio ki ai. Pea ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kāinga, lava ʻetau polokalama he efiafi ni, fakatauange pē te hoko atu pē uike kahaʻu mo fakahū mai ngaahi mātuʻa ke nau hū mai ki loto ke tau sio atu kia kinautolu. Tau fakamālō lahi ki he ngaahi kulupu ko ia ʻi Leimātuʻa ʻoku nau ala hake, lau ki he ʻōfisa kolo, ko e ongo hama ʻo langa fonua, ʻoku nau fai pē tokoni ki heʻetau langa fonua. Fakamālō atu ki he Leimātuʻa kotoa pē ʻi muli ni. Neongo ʻoku ʻikai ke faʻa ʻasi mai he Zoom, ke ʻasi mai ke sio atu e kakai kiate koe, ka ʻoku mau fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, he paʻanga kotoa pē ʻoku ke hanga ʻo lī mai ki heʻetau langa fonua, tokoni. ʻOku ʻikai ke mou ngalo ha taimi ʻi heʻetau langa fonua, ʻoku mau fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, pea ʻoku ou tui ko e kau faifekau, mo e kāinga kotoa pē, pea mo e langa fonua, ʻoku nau fakahoko maʻu pē lotu maʻa ʻetau langa fonua, mo e lotu atu maʻa kimoutolu ki ʻapi na, mālō siʻi vahevahe mai e sēniti homou kato, lava ke siʻi ʻaonga ki hotau kolo, kolo ko ia ʻoku tau pōlepole mo ʻofa ai, hangē ko e lau ko eni ʻa e mātuʻa ʻoku nau faʻa telefoni mai ʻo talanoa mai, nau tala mai, tala pē ki heʻenau fānau, Neongo ai pē pe ko e hā e lōloa ʻenau nofo muli, ʻikai ke lava ha taha toʻo ʻa Leimātuʻa mei honau loto. ʻOku tau maʻu kātoa pē fakakaukau ko ia. Tau kole pē ki he faifekau, fetaulaki, kātaki ʻo fai mai ʻetau lotu tuku, kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻi ai ha meʻa ke lea ki ai, tau lotu tuku pea tau toki hoko atu he uike kahaʻu. Mālō, Fatu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi. Māfimafi ʻo e ʻAfiona, ʻoku ke kāpui e ʻunivēsi mo e meʻa kotoa ʻoku ʻi ai. ʻIo. Ke mau malumalu ai he ʻaofinima ʻo e tauhi lelei ki hoʻo ʻAfio. Fakafetaʻi. Mau fakafetaʻi atu he fakalakalaka ʻo e fononga kuo lava ke mau feʻaʻaki ai. ʻIo. Faingamālie Solo ʻene meʻangāue ke fai ai ʻa e fetengaki. Moʻoni. ʻI mātuʻa ʻo e koloni kae ʻumaʻā homau ngaahi fānau tama ʻi he fonua muli. ʻIo. Pea mo e manatu ʻofa ʻoku fai mai. Mau fiefia pē ke fakafetaʻi. Ki he Laumālie pē ʻa Fotu Tuʻivaihoi, Vakai mo ʻAfisipa, kae ʻumaʻā e Fale Matāpule, Kōmiti Langa Fonua, kae ʻumaʻā kimautolu. Fakafiefia ʻemau mamata atu kiate kinautolu, nau kāvaha mai ʻenau ʻofa, pea mo ʻenau manatu melie ki homau kiʻi fonua tupuʻanga. ʻIo. Mau lotu ʻe ʻOtua, ko e moʻoni, moʻoni ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua. Moʻoni. ʻA e mau foaki homau kakava mo homau ivi, ke langa hake ʻaki homau fonua. ʻOku ʻikai ke tala ai ha ivi ʻo e tangata. Moʻoni. Tala pē e fuʻu māfimafi, fai fakamoʻui, mo e langilangi kuo ke foaki ʻo mau lave ai. Ko ia ʻoku mau hanga atu ʻo hapai atu ki hoʻo ʻAfio ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻoku mau fekaukauʻaki, koeʻuhi pē ke langa hake homau fonua. Moʻoni. ʻA e ngaahi tāpuaki mo e ʻaloʻofa ʻa hoʻo ʻAfio, ke fakakoloa ʻaki honau loto mo ʻenau moʻui, ke fai vēkeveke ʻa e fatongia ni, he ko e fai ke langilangiʻia ai hoʻo ʻAfio. Tāpuaki mai ʻa e feʻofaʻanga ni, tāpuaki mai kimautolu hono kotoa, maʻa siʻomau kāinga mei he ʻotu muli na, pea mo kimautolu kuo mau lōloa. Ko ke mau nofo maʻu ʻi he ʻAfiona mo koe ʻiate kimautolu. ʻIo. Mau ongoʻi ʻoku mau tupulekina mei he kelesi ki he kelesi. ʻI he aʻusia e hōifua mai hoʻo ʻAfio ʻiate kimautolu. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu kotoa pē ia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō. Malamanga ono he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe.